les premières communions. Vraiment, c'est bête, ces églises des villages, où 15 les marmots encrassant les piliers, écoutent, crassaillant les divins babillages, les noirs grotesques dont fermentent les souliers. Mais le soleil éveille, à travers des feuillages, les vieilles couleurs des vitraux irréguliers. La pierre sent toujours la terre maternelle. Vous verrez des monceaux de ces cailloux terreux, dans la campagne en rute qui frémit solennelle, portant près des blés lourds, dans les sentiers ocreux, ces arbrisseaux brûlés où bleuit la prunelle, des nœuds de mûriers noirs et de rosiers fuireux. Tous les 100 ans on rend ces granges respectables, par un badigeon d'eau bleue et de lait caillé. Si des mysticités grotesques sont notables, près de la Notre-Dame ou du Saint empaillé, des mouches en tambon l'auberge les étables, se gorgent de cire au plancher ensoleillé. L'enfance doit surtout à la maison, famille, des soins naïfs, des bons travaux abrutissants. Ils sortent, oubliant que la poule leur fourmille, ou le prêtre du Christ plaqua ses doigts puissants. On paie au prêtre un toit ambré d'une charmille, pour qu'il laisse au soleil tous ses fronts brunissants. La première habit noir, le plus beau jour de tarte, sous le Napoléon le petit tambour, quelque enluminure où les Joseph et les Marthe tirent la langue avec un excessif amour, et que joindront, au jour de science, 2 cartes. Ces seuls doux souvenirs lui restent du grand jour. Les filles vont toujours à l'église, contents de s'entendre appeler garces par les garçons, qui font du genre après-messe ou vêpres chantant. Eux qui sont destinés au chic des garnisons, ils narguent au café les maisons importantes, blousés neufs et gueulant d'effroyables chansons. Cependant le curé choisit pour les enfances des dessins. Dans son clos, les vêpres dites, quand l'air s'emplit du lointain nasillement des danses, il se sent, en dépit des célestes défenses, les doigts de pied ravis et le mollet marquant. La nuit vient, noir pirate aux cieux d'or débarquant.